Brilliant. Bob's brilliant. Wpla Bobby Abdw, baby. Brilliant. Dwi wedi bod yn gwylio S4, mae o'n wych dwi'n meddwl. Nes i ddechrau wylio fo a dachwedd 82. Fel yn arbennig, mae wedi gwell yn arfedol. Dwi'n mwynhau sgorio bob nos lun, hanfawr di saith i hanner diwyth. A dwi'n meddwl, mi ddylse fo fod ar bob noson. Mae un coen bach gyda ni, sy'n hynny... Da reis y dan o fo, ond os na dim i farchad yna. Gormod o pobl y cwm ar teledu. Oes, dwi'n diflasu o pobl y cwm rwan. Oedd rhaglen newid tydi bywyd yn bwyn yn fa, nes i fynhau yn fawr iawn. Mm. Na gormod o chwaraeon ar y teledu. Fel sgorio a maes chwarae yn... Mae'n diflasu dod i'r ferched yn enwedig. Fi'n grwn o fe. Rhif 10. Amser chwarae. Rhif 9. Y maes chwarae. Rhif 8. Glas y dorlan. Rhif 7. Awyr iach. Rhif 6. Noson lawen. Rhif 5. Bobs ar y bocs. Rhif 4. Sgorio. Rhif 3. Hafoc. Rhif 2. Pobl y cwm. A rhif 1. Come on midfield. Rwan am y rhaglenni gweithaf. Rhif 6. Ar y bocs. Joc. 5. Taylor Man. 4. Barbarossa. Rhif 3. Dinas. Rhif 2. Dim cwsg. Rhif 1. Tydi bywyd yn boi. Cyfres o ffilmio maen nhw wedi bod yn dangos dros yr wythnosau dwytha. Rhaen cynnwys Lawr yn Nhw a Band Pres. Gai hefyd lo'n gyfarch Mari Gwily, mae'r ei pherfformiadau gwych. Dwi'n meddwl bod hi'n ardderchog. Oedd dyma'r unig raglen, dyma'r unig ffilmiau ers blynyddoedd sydd wedi cael ei anelu at y bobl ifanc. Cos o'n i'n meddwl bod yna lot o gwynion gan yr bobl hun yn ein plith ni. Mi gorau fi oedd yr un lleian byd gorau am byd. A hwnnw'n ansydd o. Ni'n licio'r dan pen oedd oedd Jill a Lisa oedd hi'n wedi dianc llyn o carchar. Dwi'n oedd hi'n wedi actio fatha llianod o fe. Ydy'n oedd hi'n cynnu os ydych chi wedi gweld Sound of Music, oedd chi'n dall e. Oedd hi'n cynnu The hills are alive with the sound of music. Ydy'n oedd o'n i'n licio pen o'n Mari Gwilym. Oedd hi'n fatha music ar y piano'r Sound of Music, oedd hi'n ei hwnnw'r y diwedd. Mi yn fawr iawn. Dwi'n gwybod be o'n nhw wedi gwneud tro yma yn Jabas 2, oedd o'n siomedig iawn. O'n i ddim yn hoffi'r actio, dwi'n meddwl oedd yr actio, safon yr actio wedi mynd lawr. A dwi'n gwybod lle mae Peggy, dwi eisiau Peggy nôl, please. Dwi'n meddwl hoffi'r Wendy na o gwbl. Popeth yn reit siomedig heblaw o'n Wally Welsh, oedd Wally Welsh yn bryl. Fyswn ni'n hoffi cael Peggy yn ôl yn Jabas. Roeddwn yn meddwl fi eto fo'n well. Hefo hi. A Lois, a dwi'n licio Wendy lawer. A dwi'n hoffi Peggy, dwi ddim yn licio'r syniad bod Peggy mynd i Birmingham